Kíkjum núna á útfærsluna á þriðja skilaverkefninu sem að heitir Harmonic Mult eða Mult and Harmonic og lýsingin, ég með lýsinguna hérna í mými og lýsingin þannig að það var skrifað Python forrit sem að skrifa á tvistu n tölurnar í ákveðinu röð sem heitir Harmonic Series Einu hverri línu og að lokum summu þeirra. Alla tölutina ég að skrifast út námundaða með fjórum aukastöðum. Og svo í öðru leiði að beita svo kallar ancient Egyptian aðferð við margvöldum tveggja heildarna og þar var vísað í verkefni 4 á blaðsíðu 90 í kennslubókinni. Og þarna átti að skrifa út millinniðurstöður í hverju skrifi sér línu og lokum niðurstöðun á margvöldunni. Og ef við bara svona rétt reyfjum upp hvað þessi verkefni snúast þá harmonic series hún sú runa raunverulega þannig að við ef við skrifum fyrstu stökin í þessari runu þá eitt delt með einum plus eitt delt með tveimur plus eitt delt með þremur plus einn deilt með fjórum og svo framvegis þannig að það alltaf einn deilt með tölu sem að síðan fer hækkandi út úr þessu kemur síðan einhver summa sem við eigum að skila af okkur þannig að þetta fyrsti hlutin í harmonic series setni hlutin þessi ancient Egyptian aðferð þess að margfalda tvær tölur og það kannski einfaldast að sýna bara ef við förum aðeins inn hér í lýsinguna á úttækinu ef við sláum enn til dæmis 34 og 19 þar sé að við viljum margfalda 34 sinnum 19 þá átt að skrifa út millinniðurstöður í sérhverju skrefi og algoritminn þannig að ef að seinnitalan oddatala þá á að leggja fyrstu töluna við summun okkar sem að stendur fyrir raunverulega margföldun þessara tveggja talna þannig í fyrstu ítrun þá leggjum við 34 uppalega tala 0, þannig að ég legg 34 við svo deili ég með heildtöludeilingu í seinnitöluna og ef ég fæ oddatölu þá legg ég eins og áður fyrirtöluna við sem hefur verið margfölduð með tveimur þannig að 34 verður 68 en að því að 19 heildtöludeilt með tveimur 9 þá legg ég 68 við 34 svo ger ég þetta aftur ég margfalda fyrirtöluna með tveimur þá komin upp í 186 Ég heiltölu deili með tveimur í seinnitöluna sem núna orðin 9, þannig hún verður 4 og ef að útkomunar ef að seinnitalan orðin stettala þá ger ég ekki neitt þannig ég á þessu stigi ég bara búin að leggja saman 34 og 68 svo ger ég þetta enn og aftur 136 sinum 2 verður 272 4 heiltölu deilt með tveimur 2 og aftur seinni talan slettala og ég ger ekki neitt lokum margfalda ég 272 með tveimur og fæ 544 og heiltölu deili og 2 í 2 gefur 1 og að því að útkomun á því oddatala þá legg ég 544 við niðurstöðuna þannig að endingu ég með 34 plus 68 plus 544 og það gefur ég með töluna sem hérna 646 Þannig þetta algrími í þessari ancient Egyptian aðferð. Nú, hér segir að notandinn eigi að endurtækið að geta boðið upp á keyra annarkvort 1 eða 2, þess að skrifa út fyrstu endtölurnar í harmonic series eða beita þessari aðferð, ancient aðferð, og H fyrir harmonic eða M fyrir multiplication, þangað til að velur Q fyrir kvitt. Ef hvorki H, M, N, Q valið, þá skrifast út í legal choice. Og svo mikilvægu punktur hér, hugsi fyrst og skrifi niður algrím fyrir verkefni áður en byrjið að forrita. Nú, ef við bara förum hérna í Visual Studio Code og hugsum fyrst algrímið. Hvað aftur algrím? Það eitthvað sem einhvers konar leiðavísir að lausninni. Þannig ég geti skrifað upp bara í
í náttúrulegu tungumál eins og ensku hvað það sem ég þarf að gera til að leysa þetta vandamál og við getum sagt sem svo að, að á meðan input is not Q af því það var tekið fram að notandinn átti að segja þetta Q fyrir kvitt á meðan input is not Q þá geri ég eitthvað og hvað þarf ég að gera ég það skipti máli nákvæmlega hvart inntækið það H fyrir harmonic eða það M fyrir multiplication þannig ég geti sagt hér if input is sjá, ég taki eftir ég bara skrifið í náttúrulegu tungumáli ensku ef það H þá geri ég eitthvað þá geti ég sagt hérna produce harmonic series else if input is M þá getum við sagt hérna calculate product using ancient Egyptian og annars ef þetta hvorki H í M þá átti einmitt að skrifa út getur sem print error message takk eftir að hérna ég búin að skrifa þetta á svona mjög gróflegt gróflegan máta þess að ég ekki að fara í skrifa einhver nákvæm skref og stundum það ágætt að miskosta byrja svona þegar maður að setja algrím fram að fara ekki mjög nákvæmt í sérkvætt skref eins og hérna við sjáði línu 3 produce harmonic series það ágæm flækja hér á bakvið sem að ég mun fara í á eftir eða calculate product using ancient Egyptian það ágæm algoritmi sem síðan á bakvið það sem ég þarf að útfara En svona til að hjálpa mér til að komast að stað, þá getur verið gott að setja þetta upp svona sem einhverja heildarmynd. Þetta heildarmyndin af því sem þarf að gera. Og þegar ég komið með heildarmyndina, þá nefnilega getur verið gott að forrita hana í upphafi án þess að fara í, án þess að forrita hana alveg með öllum nákvæmum skrefum til að byrja með. Og sjáum svona eftir hvernig við, hvernig hægt að gera þetta. Nú, þannig að nú ég komin með sem sagt, þetta algrím, búin að skrifa það hérna upp á ensku og nú get ég nota það til að hjálpa mér til að skrifa reynlega Python kóða. Og Python kóðin einfaldlega svona ef ég ætla að skrifa vælíkjuna. Ég þarf að, það eitthvað input frá notandanum sem þarf og ég ætla að kalla það hérna eitthvað svona harmonic ekki segja bara harmonic or mult ef að það ekki sama sem Q þá geri ég eitthvað nú, það ljóst að þessi breyta harmonic or mult eitthvað sem að notandinn slær inn er það ekki þannig að ég þarf að byggja notandann að gefa mér gildi á þessu og hvernig geri ég það ég nota jú input setningu og hvað átt að standa í inputinu eða sést til dæmis í dæminu hérna harmonic multiplication or quit þannig ég get sagt hérna þar, já þetta átt að með sér vera inn að svíga hérna há svona harmonic multiplication or quit svona Þannig ég nota input setningu, þetta svo kallað, þetta strengurinn sem mun þá birtast eða ekki og notandinn mun, tilgangurinn sá að notandinn slá inn annaðhvort H, M eða Q og þá fæ ég þá niðurstöð í þessa breytu sem heitir harmonic or mult og
meðan hún ekki Q, þá geri ég eitthvað. Já, geri hvað? Já, algrimi mitt segir, já, ef inputið H, þá ætli að búa til harmonic series. Annars ef inntakið M, þá ætli ég að rekna út margfeldið. Og ef að hvort að þessu, þá ætli ég prenta skilaboð, villu skilaboð. Þannig að ef við bara byrjum á þessu hérna, ef harmonic og kvitt breytan okkar, ef að hún sama sem H, þá ég að búa til þessa harmonic series, eða ekki. Og til þess að ég geti gert það, þá þarf ég lengdina frá notandanum, hérna series lengd, hversu löng þessi röð hérna. Í þessu tilvikinu eru fjórir í þessu dæmi, en það skiptir máli hvað notandinn lætur okkur fá. Og ég ætla að eiga mér hér breytu sem heitir series lengd. Munið hvað mikilvægt að breytunöfnin hafi lýsandi heiti svo þetta verði læsilegt. Og ég sæki það frá notandanum. Og þá átti að standa samkvæmt lýsingun á dæminu að þá ætti að nota þennan texta series lengd og muniði að input setningar skil alltaf strengjum. Þannig ef ég vil hafa þetta sem heiltölu þá verði ég að segja int fyrir framan. Svona. Hérna sé ég, takk ég eftir þessu, að Visual Studio Code kvartar yfir, setur hérna svona rautt merki hérna undir. Það vegna þess að ég geri hér villur hæki, vegna þess að þetta gildisveitingavirkin í Python sama sem, en samanburðavirkin sama sem. Þannig að ef við erum með if-setningu, þá verður ég að bera saman gildið á harmonic og mult við gildið á stafnum H. Nú, sem sagt, ef að ég að fara að rekna út harmonic series, þá þarf ég lengdina og ég að fara að leggja saman stök í sérhver ítrun, ég að fara að leggja saman stök í þessari runu og ef ég að fara að leggja saman eitthvað, þá þarf ég að hafa einhverja breytu sem heldur utan summuna og ég ætla að kalla hana series sum. Ætla upphaldið þannig sem 0. Nú síðan spurningin, hvers konar lykkju á ég að nota og ef ég veit hversu oft ég þarf að ítra þá það yfirleitt vísbending að nota forlykkju og í þessu tilviki veit ég hversu oft ég þarf að ítra vegna þess að notandinn gefur mér series lengd hérna. Þannig ég get sagt hérna for i in range, ég ætla að hlaupa frá einum upp í series lengð en nú þarf ég aðeins að passa mig vegna þess að series í forlykkinu í reynslutanum þá setni breytan hér hún ekki innifalin hún up to but not including þannig ég þarf að bæta við einum hérna þannig ef að notandinn slærin series lengð fjórir Það þarf ég verið vissum að fara frá 1 upp í 4 en ekki 1 upp í 3. Ef ég væri með series lengd en ekki plus 1, þá færi ég bara upp í 3. Þannig ég ætla að fara frá einum upp í series lengd plus 1. Og í sérhver ítrun, þá þarf ég að reikna 1 deilt með i, það ekki? Við sjáum það hér í dæminu að ef að i hlaupabreytan okkar þá verður hún fyrst 1 svo hún 2 svo hún 3 svo hún 4 og svo framvegis og ég alltaf að búa til 1 deilt með hlaupabreytan þannig að hér segi ég núverandi stak í rununni minni til að kalla element fyrir stak það einmitt 1 deilt með i og þegar ég komið með það stak, þá bæti ég því hreinlega við summuna mína.
og þá getur notaðir það ekki plus sama sem element. Þannig að í upphafi seríu sum 0. Eftir fyrstu ítrun í þessari lykkju, þá verður element 1 deilt með 1 vegna þess að í hefur gildið 1. Og ég legg það við seríu sum. Í annari ítrun í þessari lykkju, þá verður í sama sem 2. Element verður þá 1 deilt með 2 og ég legg það við seríu sum og svo framvegis. Þannig að þessi lykkja, hún býr til eða reiknar út þessa hérna sumu, þessa röð. Það reynda stóð líka að það ætti að prenta út runu, eða stökin í rununni í sérhver ítrum. Við sjáum það þessu hér. Fyrsta stakið einn, vegna þess að það einn deilt með einum, annar stakið hálfur, vegna þess að það einn deilt með 2, þriðja stakið 0,333, vegna þess að það einn deilt með 3 og svo frammi. Þannig við má prenta það út í sérhver ítrinu lykkjunni og það náttúrulega einfalt að gera í sjálfu sér vegna þess að við getum nota bara print og element svona og þegar lykkjan okkar búin þá eigum við að prenta út summu raðarinnar þannig að hérna í lokin getum við sagt þá print sum of series og það breytan okkar sem heitir í mitt sum með fyrir ekki series sum þannig að núna ég búin að útfæra fyrsta hlutan í algrímunu sem ég bjó til hérna upphafi sem það að ef að inntakið há þá býi til röðina hérna og takið eftir að þetta sem ég skrifaði hér í náttúrulega tungumálunu ensku Produce Harmonic Series það varð af ansi mörgum línum hérna það varð af línum 13 til 19 hér þannig að þetta það sem ég átti við áðan að maður getur skrifað algrímið upp tiltölulega gróft en svo þegar maður fer að útfæra það þá getur maður þurft að fara í miklu fleiri setningar sem sagt að ein tiltekin ensk setning getur orðið að mörgum forritunarsetningum ég hefði líka svo sem getað gert verið mjög nákvæmari í lýsingunni í algríminu og gert þetta svona skref fyrir skref og það vissulega líka hægt og ekkit að því en ég vildi bara sýna ykkur þarna þessa leið sem ég fer núna Nú, það sem líka mikilvægt það að útfæra ekki alla virkni forritsins í einu og þetta gildir bæði það þegar maður að fara að forrita eitthvað tiltölulega lítið forrit eða þegar maður að forrita stærri verkefni Það sem ég búin að gera núna, ég bara búin að útfæra virkunina þegar að inntakið há. Og nú var ég gott að prófa þetta forrið til að sjá hvort að það sem ég búin að gera virki. Og ég reyndar átta með á því núna að það eitt í viðbútt sem ég þarf vegna þess að þetta vællykja sem að byrjar í línu 10. Og hún segir, á meðan að harmonika múlt ekki sem að sem kú, þá á ég að gera eitthvað þá verð ég að passa mér það ekki að spyrja aftur í lok vællykjunar hvað notandi vill gera ég þarf að gefa honum annan möguleika hér þannig að segja svona þess að notandinn spurður í upphafi hvort hann vilji harmonic multiplication eða quit og svo verð ég að gefa honum kost á að spyrja aftur til dæmis ef hann vil hætta þá getur hann slegið Q og þá verður vællykjan fáls og þá hættum við þannig ef ég seifa þetta núna, vista þetta og segir run python file in terminal og ég fæ hérna
harmonic multiplication or quit og ef ég segi hér H fyrir harmonic þá kemur ég með series lengð sem þessi hérna setning í línu 13 og ég ætla að búa til seríu eða lengd er röð af lengdinni fjórir og það fæ ég 1, 0,5, 0,33, 0,25 sum of series þessi hér og ég aftur spurður og ef ég segi núna Q þá hættur hún og ég get prófað þetta aftur hvað ef ég segi eitthvað eins og multiplication sem ekki búin að útfæra og þá ég bara spurður aftur vegna þess að þessi if-setning ekki trú þannig ekkert framkvæmt á þessu og það færi strax í þessa inntakssetningu hér og ég spurður aftur og ef ég segi aftur multiplication þá gerir stöðu ekki neitt en ef ég segi Q þá hættir lykkjan vegna þess að þessi væl lykkja verður false Nú þegar ég sko kosturum við að gera þetta svona að prófa strax þá virkni sem maður búin að fara þetta svo að þá þarf ég ekki að vera að prófa allt forrit í einu ég bara prófa þá virkni sem ég búin að fara þetta og fullvisa mig það að hún sé rétt áður en ég útfæri næsta þátt í forritinu og það einmitt hérna sem ég sé það að virkni ekki alveg rétt vegna þess að það stendur að það allar tölurnar á að skrifast út námundað með fjórum aukastöðum og ég notaði enga námundum þegar ég skrifaði út hérna einstök stök í röðinni og ég notaði heldur ekki námundum þegar ég skrifaði út sömmuna þannig að ég get notað round það ekki til þess að gera þetta ég get sagt hérna að round af element komma fjórir og ég get líka notað round þegar ég að fara að skrifa út summuna komma fjórir og hérna þegar ég skrifa eitthvað svona með föstum ég með fjóra hér og fjóra hér þá ætti að kvikna hjá mig ljós að nota einmitt fasta í Python fyrir þetta vegna þess að ef að ég vil breyta þessu ég hafa til dæmis tvo aukastafi þá þarf ég að breyta því bæði hér í línu 18 og í línu 19 þess vegna ég mun læsilegra og auðveldara verður í viðhaldi ef að ég bými til fasta eins og ég ætla að kalla hérna decimal digits hann hefur gildi fjórir og í staði fyrir að hérna standi fjórir þá stendur hér decimal digits nú ætla ég að prófa að þess að kæra þetta aftur ég ætla að segja harmonic series lengð fjórir og nú sjáum við að ég fæ einmitt námundað í fjóra aukastafi og ætla að segja kvitt hér segjumst núna að það breytist þannig að þetta eigi að vera tveir aukastafir þá eina ég segi þarf að gera að breyta sem fasta í tvo hér þarf ekki að gera neinar aðra breytingar á forritinu bara breyting á einu stað keyrið aftur harmonic fjórir og nú sjáum við að allt námyndaði tvo aukastafir þetta stóru kosturinn við að nota fasta en við skulum hafa þetta rétt þetta átti að vera fjóri hérna Já, þannig að ég búin að leysa fyrsta hlutana verkefninu sem harmonic. Þannig að nú næsta sem ég þarf að gera að leysa það tilvik þegar að inntakið multiplication. Nú ég var búin að sjá það í algrímun að ég gat nota bara else-setningu eða else-if setningu sem ef að harmonic og mult ef að það m fyrir mult þá samkvæmt lýsingunni á ég að taka inn first integer og second integer þannig að ég get einfaldlega sagt bara hérna first integer sama sem int af
input first integer svona og second integer er sama sem int af input second integer svona. Og til þess að geta reiknað þetta út, þá þarf ég að halda utan um margfeldið og ég ætla að kalla það hjá mig hérna bara product sem uppalega hefur gildið 0 og skilir þér það, sko ég algjörmi virka þannig að við lesið lýsinguna í bókinni að meðan að second integerin, setni talan, meðan hún stærri 0, þá gerum við eitthvað. Sem sagt, á meðan að second integer stærri 0, þá framkvæmum við útreikninga. Og skilir við það að ef við beitum heiltölu deilingu á þennan, þessa seinni tölu og út af því kemur og afgangurinn er ef að seinni talan er oddatala þá bætum við fyrstu töluna við margfeldið okkar við seinni talan og oddatala að það tjekka á því hvort að seinni talan er oddatala munið hérna þessi fór yfir á hann ef að 19 er oddatala þá bæti ég 34 við 9 er oddatala þá bæti ég 68 við 1 er oddatala þá bæti ég 544 við til að tjekka á því hvort að hún er oddatala þá get ég einfallega að nota módulus eða ekki ef að second int kalla þetta aðeins að stytta þetta, þetta alveg jafn læsilegt ef ég nota þetta svona second int ef að second int modulus 2 ef að það er 1 ef afgangurinn 1 þá veit ég þetta oddatala eða ekki og þá bæti ég við product plus sama sem first int bæti ég fyrstu tölunum við productið annars ger ég bara ekki neitt þetta er eina skilirð svo ég bara í sérkveri ítun á ég að prenta út first int og second int það er það sem gert hérna í lýsingunni þá prenta út milli niðurstöðunar og svo þarf ég bara að passa mig í sérhverju ítrun að ég á alltaf að margfalda first int og second int með tveimur fyrirgefðu first int með tveimur en second int þá ég að beita heiltöludeilingu svona Þannig að við sjáum það hér, 34 sinnum 2 verður 68, sinnum 2 verður 136 og svo framvegis, en seinni talan, við deilum alltaf með tveimur og beitum heildöldeilingu í sérhverju skrefi. Og það allra síðasta sem ég þarf að gera, þegar að vælíkjan er búin, það er að prenta út hvert margfældið er. Og það gengt í þessari breytu sem heitir product. Svona. Nú spurningin, virkar þetta? Já, hérna sjáum við aftur, það gerir ég sömu villu þarna. Nota gildisveitingu í staðinn fyrir samanburð. En Python, Visual Studio Code, let mig vita þessu. Og nú get ég prófað að gera þetta. Sem harmonic fyrst og ég segi hérna 6 þetta er allt í fína og nú segi ég multiplication fyrsti integerin er 34
setna 19 þá fæ ég 34 19 68 9 186 4 272 2 5 4 4 1 og margveldi 6 4 6 og þetta nákvæmlega það sama og var í dæminu þannig að ég samferður að þetta virki þetta þyrfti ég að prófa þetta á einhverju öðru ég geti prófað þetta hérna multiplication aftur og sagt eitthvað einfalt eins og bara hvað 5 sinnum 6 ég fæ 30 sem líka rétt og ég get sagt hérna quit það eitt viðbót þá sem eftir hérna það að segja hér við að prenta út einhverja villumeldingu ef að notandislærin hvorki h né m en það jú einfalt það ekki við bara með elsetningu hér sem segir þá ef á annan borg komist inga þá skrifum við út illegal choice átt að skrifa og vista það prófa nú prófa þetta hérna run python file in terminal ef ég slæðin teldi mig spara x strax þá fæ ég legal choice b legal choice multiplication 4 og 5 og virkar q fyrir quit svo alltaf gott þegar maður búin að útfæra þetta í heildsinni að skoða forritið og sjá það eitthvað sem ég get gert betur eitthvað sem ég get gert til að gera forritið læsilegra Og ég notaði hérna fasta áðan sem var mjög gott. Það gerir auðveldara, þetta verið jafnilega læsilegra og viðhaldið verið auðveldara. Og það eitt sem ég tek eftir hérna núna. Að ég að spyrja notandanum inntakið á tveimur stöðum. Það bæði í lok setningarinnar og í upphafi. Og þetta náttúrulega sami strengurinn. Þannig að það væri gott ef ég myndi hreinlega bara taka þennan streng búa til fast úr honum kollum það bara prompt þetta prompti sem notandinn fær seta það hér og í staðin fyrir strengin að nota fastan þá geti ég mynd gert þetta á tveimur stöðum að nota fastan á tveimur stöðum Og auðvitað á ég að prófa núna. Virka forritið eins og áður? Nei. Það virkar ekki. Já, kannski það ef ég prófa þetta aftur svona. Já, það segir hérna invalid karakter í línu 8. Já, það vegna þess að einhverjum ástæðum hefur komið hérna inn þessi karakter í línu 8. Tek hann út. Keiri þetta aftur. Sjáðu nú kemur textin. Ef ég segi bara harmonic og 5 og aftur kemur sami texti og ég segi Q þannig að þetta virkar og hver kostunum við þetta? Já, ef af einhverjum ástæðum ég þyrfti að breyta þessum skilabóðum í inputsetningunni þá þarf ég bara að breyta því á þessum eina stað ég mun að segja sem svo ég þyrfti að breyta þessu og segja bara hérna mult í staðan fyrir multiplication breyti ég þessu bara hér keiri forritið aftur og sjáðu nú þessi breyting komin Við ég segi hérna þetta m, fyrst eindikarinn 4, annar 7 og svo gerir ég quit. En áður hefði ég þurft að breyta þessu á tveimur stöðum og svo getum við ímyndað okkur að þetta prompt hefði verið á mörgum stöðum, fjórum stöðum, það hefði þurft að breyta strengnum á fjórum stöðum í staðist að þurfa bara að breyta honum á einum stað.